Иртнӗ шӑматкун Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче каратэ енӗпе Раҫҫей кубокӗ иртрӗ. Спортӑн ҫичӗ мелӗпе тупӑшрӗҫ спортсменсем. Ҫивӗч те хӗрӳ кӗрешӳре Чӑваш Ен командине ҫитекенни пулмарӗ. Каратэ енӗпе Раҫҫей кубокӗ кӑҫалхипе 9-мӗш хут иртрӗ. Хастар та маттур спортсменсене Шупашкар яланах хапӑл, пӗрре мар йышӑнать вӗсене. Ахальтен мар. Юлашки ҫулсенче спортӑн ҫак тӗсӗпе туслашакансем Чӑваш Енре йышлансах пыраҫҫӗ. Ӑмӑртусенче пӗрре мар палӑрнӑ вӗсем. Раҫҫей, тӗнче шайӗнче ҫитӗнӳсем тунӑ спортсменсенчен ку енпе пӗрремӗш утӑм тума пуҫланисем тӗслӗх илме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакна спортпа туслӑ халӑх йышӗ ҫулсерен ӳссе пыни те ҫирӗплетет. Эпӗ Ульяновскинче Раҫҫей Федераци спорт форумӗ хыҫҫӑн каларӑм. 4 ҫул хушшинче Раҫҫей Федераци Президенчӗ Владимир Путин лартнӑ тӗллеве пурнӑҫлама пултаратпӑр 6 ҫулта мар, 4 ҫулта тесе. Мӗншӗн? Паянхи куна пирӗн тӗрлӗ тӗслӗ спорт объекчӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫынсем ҫулсерен спортпа туслисем хутшӑннӑҫемӗн хутшӑнса пыраҫҫӗ. Эпир Раҫҫей Федераци сборной командине паратпӑр кашни ҫул темиҫе спортсмен. Вӑл тоже питӗ вӑйлӑ пулӑм тесе каласшӑн. Паянхи куна илсессӗн эпир паян каратэ тӗрлӗ тӗслӗ спорт вӑййипе курса спортсменсен мастерствипе савӑнса тӑратпӑр. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн ку спорт питӗ тоже вӑйлӑ спорт. Ачасем пӗчӗкрен ҫак спортпа туслӑ, ашшӗ-амӑшӗсем май туса параҫҫӗ ачисене. Ачисем хӑйсен шӑмшакӗпе управлять тума хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Вӑл питӗ лайӑх япала. Раҫҫей каратэ федерацийӗн кубокӗ Чӑваш Енре 3 кун пычӗ. Турнира 16 регионти 900 яхӑн спортсмен хутшӑнчӗ. Чӑваш Ен ушкӑнӗ хальхинче те пӗлтӗрхи пекех чи маттуррисен йышне кӗрсе пӗрремӗш вырӑна тивӗҫрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.